Akukho mfana unokuhlangana naye uyokumhlangula phantsi kwelifu elimnyama. Njengoba uhamba le ndlela nje akuzuba lula kwaphela. Yini? Yathusa kangaka? Sihlobo sam, hayi andizanga kakubi kule game. Qha nje mani, heyi, ndakubona unamandla. Ngoku ndifuna ukwazi mani uba uwathatha phi la mandla angaka ngoba kaloku awunabandla wena. And ke ngoku ndifuna undi-introduce, yabo, phaa kule ndawo wathatha kuyo la mandla ngoba ndiyabona uba mna nawe singasebenzisana. Hayi, zinyanisile izibhalo ezingcwele xa zisithi akumelanga ungene ebuyendweni ngoba ngoku uzawundihenda. Yabona wena uMamqoma, ndifuna ukukhupha phaa kulaa ncwadi yam. Qha ke ngoku ndiyabona uba uzenza clever. Kanti ke ngowuchaza uba uwathatha phi la mandla akho, ngoba khona apho uwathathe khona. Ngoba ke incwadi yam igama lakho likhona. Uba uyafuna ukuyibona ungayibona. Abantu abaphaa kulaa ncwadi banyamalala. So zenze ifavor. Mna sisi ndibiyelwe, ndihamba nengelosi uGabriel, soze undenze nix. Mamqoma, you are next. Funa ke ndibone uba inyanga izawuphela na usenza ububhanxa bakho. Ndicela ungosabi, ungatatazeli, uyikhulule intliziyo yakho ngoba ubiyelwe, ubiyelwe ngumlilo.